Jesu ayakakhotama. Nakhona phakathi kwethu uyasati ngamunye nangamunye uthi letinsizi tethu tiyawuphela ngaye. Akakhulumi ngalelinye likhambi, but ukhuluma ngelikhambi lelilodwa lekuwuKristu, ligama lakhe lokuyena sisombululo sako konke, lokuyena philisa umuntu kute lomunye umhlobo lonjengayo. Eyi Nkosi yami, uthi uphi, uphi lo mhlobo, uphi lo mhlobo? Hey, akakho cha. Uphi lo mhlobo? Uphi lo mhlobo? Uphi lo mhlobo? Ayakakho cha. Uthi ngiyadada itisisi yakho. Ngaye kuyaphela. Hallelujah. Genesis 8 verse 22. Egameni likaJesu. Sibuyele endzabeni yemhlanyeli. Hallelujah. Hallelujah. Proverbs 13 verse 22. Uthi ngeke amalele lo phendukayo akakho cha. Uthi ngeke Jesu. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ngeke yena manene lo phethukayo. Ayale. Sihloko sithi umnikelo waNowa nesethembiso saNkulunkulu. Yini nakusekhona umhlaba kuhlanyela nekuvuna, kucandza nekushisa, ihlobo nebusika, imini nebusika. Kungeke kunqamuke. Haleluya. Uyakhuluma uNkulunkulu. Uthi lana impilo ingekuhlanyela kanye nangekuvuna. Siyamqedza lo April. Simqedza siphethe inhlanyelo ngemthandazo yelukholo lwethu. Sitawuhlanyela ngoba sifuna kuqala May kube khona lokusimilelako etimpilweni tethu. Uyayifakaza lo mbhali uthi nakusekhona umhlaba egameni likaJesu kuhlanyela nekuvuna, kucandza nekushisa, lihlobo nebusika, imini nebusuku kungeke kuncamuke. Egameni likaJesu. Ngalamanye amagama kuhlanyela kwamele siqhubeke sihlanyele no matter the matter. Asiyekeli ngoba sekunesimo, asiyekeli ngoba sekuyashisa, asiyekeli ngoba sekusebusika, sitawuqhubeka sihlanyele ngoba kuhlanyela kwethu kunemvuzo. Athi lo mhlabelela kadzeni Nekumkhona kwethu lokuncane, lenhlanyelo lencane loyifakako ebukhoneni bakho naNkulunkulu, egameni likaJesu kunemvuzo. Uyahlanyela empilweni yakho egameni likaJesu. Kunebantu namuhla baphila impilo lematima, kunetintfo letahlanyelwa, tahlanyelwa batali bangati, bathi bayakhuluma kanti sebayaqalekisa, bahlanyela endzaweni lerongi, batikhandza abantu bethu sebayingayinga, batikhandza sebangasayitholi imisebenti, batikhandza sebahlupheka. Kunentfo leyahlanyelwa ngoba lentfo loyihlanyelako empilweni yami. Ingakho nawuthukuthele ungamane ubize noma ushaye umthandazo ngoba utawukhuluma uhlanyele lokungasiko lokutawona nempilo yakho. Nkulunkulu nakabumba umuntu wonke umuntu wamnika inhlanyelo. Kuba sekutheni ukuthi wena uyayihlanyela yini noma uyigcine esandleni sakho igcine ibolile ilahlekile. Haleluya. Haleluya. Kumcoka yebazalwane ukuthi lokho uNkulunkulu lakunikete kona empilweni ukusebenzise kahle nelulwimi lwakho luhlanyele kahle inkulumo yakho egameni likaJesu ayifakaze nomunye umbhali athi akungaphumi nalinye livi lelibolile emlonyeni wakho ngoba phela amandla ekuphila newekufa aselulwimini lwemuntu. Siphila impilo lebuhlungu ngalesinye isikhathi. Kwakhuluma umuntu egameni likaJesu wahlanyela lento lengakalungi etimpilweni tethu. Injani imicabango yakho? Anjani amagama lowakhokhako? Ngoba nawo ayihlanyelo. Nale micabango iyihlanyelo egameni likaJesu. Nelukholo lwakho luyihlanyelo egameni likaJesu. Kwamele sihlanyele aphela lo April kuze sitawukhona ukuthola isivuno lesihle egameni likaJesu. Inhlanyelo imqoka kuSimakade njengoba i-introducer nje la athi as long as kukhona umhlaba egameni likaJesu. Inhlanyelo egameni likaJesu ayiwuphela egameni likaJesu kuba umuntu egameni likaJesu ukuthi sekayitholile uyenda njani. Haleluya, haleluya. Uthi akatheli, akatheli, akatheli Jehova. Thank you, Jesus. Hallelujah. Inhlanyelo egameni likaJesu iba sisekelo empilweni tethu. Asewufunde Make Dlamini ku-Proverbs 13 verse 22. Egameni likaJesu sive ukuthi. Inhlanyelo nangabe uyitholile ihamba ifikephi empilweni. Hallelujah. Hallelujah. Tanga 13 verse number 22. Lifa lemuntu lolungile lidliwa titukulwane takhe. Hallelujah. Nangabe uhlanyele longiko egameni likaJesu. Kuyanza kwanzele ngisho titukulwane. Hallelujah. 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 Kodwa icebo lembonisa soni igcina ilifa lalabalungile. Hallelujah. Hallelujah. Kahle kahle lemconze kukulanza ukuthi lenhlanyelo uNkulunkulu lakubusisa ngayo. Nangabe uyihlanyele wayihlanyela kahle. Isita nebantfwana labatawutalwa labasengatalwa ngalamanye amagama lenhlanyelo igenerational egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. So nawo umzalwane tiqaphele kutsi uhlanyela ini la ukhona khona. Nawo umzalwane tiqaphele kutsi imicabango yakho injani, ihlanyeleka kanjani kulabanye bantfu, ihlanyeleka kanjani kusociety, ngoba konke egameni likaJesu lotakuphumsela ngemlomo wakho uNkulunkulu wenta kona lokho. Haleluya, haleluya, haleluya. Lenhlanyelo lebakhuluma ngayo la egameni likaJesu bathi yinto vele lechubekako leyiphilo kuwo wonke umuntu ayincamuki as long as kukhona umhlaba inhlanyelo iyawuhlala ikhona. Ngikwathi lo mbhali lo mhlanyelo waphuma wayowuhlanyela wafata wafata inhlanyelo lenye yawela endleleni yadliwa tinyoni. Caphela ukuthi uhlanyela kuphi egameni likaJesu. Kwamele ukuthi umhlabathi wakho ulungise kahle kuze konke lolokuhlanyele kungadliwa tinyoni utewukhona ukuthola sivuno. Uthi lo mbhali la egameni likaJesu kuhlanyela nekuvuna kungeke kuncamuke. Haleluya. Lokusho ukuthi thina sine-responsibility eziNkulunkulu akhulisa lokho lesihlanyelako, i-responsibility yethu ukuhlanyela. Haleluya, haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu. Konke uNkulunkulu lakuvete emhlabeni kunenhlanyelo. Haleluya. Ingakho siye sithi kude umuntu latalwa ente lutho. Haleluya. Haleluya. Uma ngabe awuboni ukuthi uNkulunkulu wakubumbelana emhlabeni, sukuma ufune ipurpose yakho egameni likaJesu ngoba wonke umuntu wabusiswa ngenhlanyelo leyiphilo yemuntu. Haleluya. Haleluya. Yena ke ubese uyakhulisa. Ngoba nawuhlanyela bese kuyazi. Haleluya. Whatever lokuhlanyelayo. Ungahlanyela ngemagama. Wazise inhlupheko. Ngoba lokuhlanyelako kwenta njani kuyazi. Haleluya. Haleluya. Ungahlanyela mhlawumbe ukhulume amabito langasiwo kubantwana gcina kule nto loyishoyo because kuhlanyela wena egameni likaJesu. Nanangu umntwana uhlanyele into lengasiyo. Uthi mina ngiyangibona ukuthi vele ngeke ngize ngiqhubekele phambili egameni likaJesu. Ngisuke uhlanyela lokungasiko lokutawuphindze kukhonte kusasa lokutawuphindze kublokhe i-destiny yakho because uhlanyele in the wrong places egameni likaJesu. Haleluya. Uminami, uminami, Uthi kuhlanyela nekuvuna kungeke kuncamuke. I-assignment yami nawe egameni likaJesu ukuthi sisukume sihlanyele, yena utabe siyamilisa. Naku lokuhlanyele bese kuyanza egameni likaJesu. Akwenzi nje because awukahlanyeli. Ude i-confidence yekuhlanyela angeke uze kwanze. Umuntu lode i-confidence yekuhlanyela akahlanyeli agcina angakavuni lutho. Kodwa umuntu lone-confidence kuthi njengoba ngiyifaka le nhlanyelo laphasi ngiyati ukuthi kutawubila, ngiyati ukuthi kutawuvunwa, ngiyati ukuthi kutaba khona sivuno egameni likaJesu. uNkulunkulu bese wenta njalo. Uyakhuluma ngalinye ilanga, ukhuluma nebafundi bakhe egameni likaJesu. Uthi bentiwa yini ukuthi babe nelukholo loluncane egameni likaJesu? Haleluya. Ngalamanye amagama, lukholo lwakho luyinhlanyelo egameni likaJesu. Uzuthi kube mane bekungangenhlavu. Haleluya. Haleluya. Yedlula mithi. Haleluya. Haleluya. Ngalamanye amagama uNkulunkulu uyayivaluwisa inhlanyelo. Lukholo lwakho lukhulise egameni likaJesu kuze utewukhona ukufeyisana nema-trials egameni likaJesu. Kepha lukholo lwakho nangabe wena ungalukhulisi egameni likaJesu ngekuhlala eveni laNkulunkulu, ngekuhlala emthandazweni, ngekuhlala uzindla ngelivi egameni likaJesu, nakufika tiwushuwushu wena sowuyawa. Haleluya, haleluya. Lukholo lwakho ludzinga kukhuliswa. Luhlanyele la ivini, uhlale ivini laNkulunkulu. Egameni likaJesu utawukhula spiritually. Kuthi noma ngakuvelana empilweni yakho, ungesabi lutho ngoba uyati ukuthi wena ugcwele ngelivi lelisivikelo sakho, lelisiphephelo sakho noma ukuphi lapho uhamba khona. Hallelujah. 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 Akatheli. Akatheli. Akatheli Jehova. Siyasafanisa empilweni kodwa inhlanyelo siyiphethe ngentando. Ikati sihambeni kahle kodwa inhlanyelo siyiphethe ngetandla. Uthi uNkulunkulu asihlangene. Sihlangene. Hayi lokhu nasibusiselayo. Egameni likaJesu ngokukholwa kwethu. Sikukhulise. Singakuyekeli kube ndzawonye. Sikholwe ukuthi uNkulunkulu utasentela tintfo letinkulu. Sikholwe ukuthi uNkulunkulu ungumvuli wendlela la ingekho khona. Lukholo lwakho ukhulise ngekwelivi laNkulunkulu egameni likaJesu. Sitawuba khona lesivuno uma lukholo lwakho luphakeme. Kodwa uma ngabe lukholo lwakho luluncane, ungakatimiseli nekulikhulisa, sivuno ngeke sibe khona. Haleluya. Haleluya. Lowa naloyo uNkulunkulu wambusisa. Haleluya. Haleluya. Qina ekukholweni. Qina ekukholweni. Ungagabadi uNkulunkulu. Noma esakhulumile kholwa lakusona. Egameni likaJesu. Haleluya. Haleluya. Osuyinake lendzaba kusho oAbraham bakholwa kulebekusilo uNkulunkulu. uNkulunkulu waseyababusisa egameni likaJesu. Baluhlanyela ukholo lwabo. Lwamila, lwaba nesivuno. Hallelujah. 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 Bese uyedlula uyaticaphela kutsi imicabango yakho loyihlanyelako iyiyo yini. Utawumila lokuhle yini lemicabango loyicabangako wena. Angeke kusemile lokuhle uma ngabe utawucabanga lokubi sonke isikhathi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba lemicabango inhlanyelo, lemagama ayinhlanyelo. Tihlole wena-ke kutsi yini lo loyihlanyelako leseyimilile mhlawumbe seyihlupha wena ngemagama lowawakhuluma. But uNkulunkulu namuhla egameni likaJesu siniketa lithuba Lithi usengaqalela phansi uhlanyele kabusha uthi kusukela namuhla ndawuhlanyela lomiko emndenini wami kubantu bami ebandleni ku-society ku-community ngitawuhlanyela nangokungiko kuze sitowudla sivuno lesihle. Haleluya, haleluya, haleluya. Ubusuyinake le ndzaba. Nawubuka bo-Adam and Eve, uNkulunkulu bekababusisile ensimini yase-Edeni. Wasekuyenteka Adam uyaphuma egameni likaJesu, Eva usala yedwa. Haleluya. Kufika inyoka egameni likaJesu, iyakhuluma naye, uhlanyela ukholo lwakhe enyokeni, ukhola inyoka. Wagcina avune siqalekiso. Uluhlanyela kuphi ikholo lwakho? Yini loyikholwako? Egameni likaJesu. Kube kuya ngami ngawukholwa lo Kristu. Egameni likaJesu lo wafa wavuka wanqoba lithuna wasiqobela thina nawe. Egameni likaJesu wasiqobela kuko konke sathola kuphila. Ungalingisi ini egameni likaJesu lo wakholwa inyoka wahlanyela lukholo lwakhe in the wrong place wagcina kuvela inkinga egameni likaJesu siyahlanyela lukholo lwethu lamasiko khona. Haleluya. Kepha namhla nginokunika i-assurance kuthi ake uguqule ukucabanga kwakho uhlanyele lokuyiko kuze utokuthola sivuno lesiso umultiply lokuyiko ungamultiply tinkinga. Haleluya, haleluya, haleluya. Thembekile uNkulunkulu nanamuhla emini tele kutawulamlela umuntu lokwahlanyelwe emagama etukwempilo yakhe kwathiwa ngekaze aphumelele but uNkulunkulu uNkulunkulu umuntu wamvumela wadzabulwa sihelo kuthi lo muntu sangatikhulumela naNkulunkulu egameni likaJesu kuthi whatever lokwakhulunywa lesekugenerational losekuwela nabantu abami kwamele kuqamuke namuhla namhla ngihlanyela lokungiko ngiyati ukuthi nakuhlanyela namuhla kutawubila kubile ngisho nasetitukulwaneni ngoba ngihlanyela itho lehle kumi nami umthokozisi umi nami yebo umi Asazi ukuthi yini leyahlanyelwe empilweni yakho. Impilo yakho ihamba in-cycles. Uyuthi sengiphunyulile ukuthi uqalele phansi indlela lokwahlanyeleka ngayo empilweni yakho. But uNkulunkulu namhla utokubreaka kona. Nathi tinto letihamba in-cycles empilweni yakho. Uthi namhla usengahlanyela emthandazweni wakho nangelukholo lwakho. Uthi Nkosi kusukela namuhla kuyanqamuka lokuthi impilo yami ihambe in-cycles. Namhla ngikahle ngiphumile enkingeni kusasa sengingenile futhi. Uthi uNkulunkulu unemandla ekwenta konke egameni likaJesu. Ayifakaze naPawula athi ngalo Kristu sinemandla. Kuyenzeka kwakhona. Akasiwo kuthi khona lempilo kuthiwa konke kuyenzeka okukhona nje. Kunye kuphela lokufanele ukwenze. Khona kunoJesu. Konke lolufisa ukuthi kwenteke kutawenteka. Lokuhlabelela uhlabela lengoma ngoba ubonile kuthi uma ubambelele kuye konke kuyenteka. Egameni likaJesu. Lihlanyelo lincane nje lolukholo lwakho loluncane nje. Ilokanye lolutawuguqula lokungaguquki. Egameni likaJesu. Lephule majoka lokubi. Siphume ekuphileni impilo lesakhulunyelwa imimoya yona. Sitikhulumele thina namuhla ngoba siyekho sanzajuka. Awuthi akukhulumele emthandazweni. Sisahlabelela praise team. Konke kuyenzeka. Titandla egameni likaJesu. Sihlabelela praise team ukuthi ngiwo lamandla akhona ugcwele amandla egameni likaJesu. Akhona amandla. Jesus. Yeah.